thaman, i sep i bawlna thaman, i khua i tui tungtawna a piang thute tungtawnin lungngai in ah tuni-in thu-um, thuzui, Pasian nasem nuam, Pasian thuzui nuam le Pasian sungah upna, muanna, kipna, hona a nei mi siangtho i kibehlap kei a leh Pasian hong piak nop thupha pen tu dinmun mah tawh kibang in ah a kansang lo, thupha kisang lo hi cih pen tuni-in ah theih khawhsak hi. Tua ahih manin ah hih Mualnuam khuapi sung i cih pen tukim laitan sungah a kigenna sungah bang thu kigen hiam cih leh, i Tedim gambupi sungah khuamun a thupi, kongzing a siangtho pen, Tedim gam sungah a siangtho pen in ah a kiciamteh khua khat hi. Sianthona, sianthona pen tuni-in ah i sungah om hi. Pasian thu siangtho i zuih manin dawi biakna upna sung pan kikhelin i pu i pa, i khuasat i pu i pite i Pasian thu tawh hong pantah in kum 100 sung bilbel hong makaihna tungtawnin ah tuni-in i Pasian thu hing hi, kip hi, thupi hi. Pasian thu siangtho i zuih manin i khuasung siangtho a, ki-ukna kimakaihnate siamin thupi in ah i gambup, i Tedim gambuppi ah a minthang, a siangtho a, a minthang khua khat i hi hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian thu siangtho zuihna tawh hih hamphatna thute kisanglap toh zawhna i neih lai theih nading tuni-in Pasian tanu, Pasian tapate tungah kong pulak hi. Tua ahih manin tuni khamtung Zomite sungah mi pawlkhatte in bang ngaihsun thei hiam cih leh, Pasian thu cih tawh kipawl in ah a zui lo in ah, Pa Mung a cih khat in hong pai in ah bang thu gen hiam cih leh, thucin thudang tawh kikum in amah zong i ngeina tum thei zai thei zam le kuangte a kankan pawl na hi bulbul in. Pa Mung tun le nang khuang le zam sialpite kankan buang a, cikteh zat sawm na hiam ka cih leh, zang ta kei leng in ah i pu i pa neihsa pan gil hi mawk ahih takteh thupi ding a ci mawk hi. Inn sung tun takteh tutphah pia, tutphah tungah thu. Inn sung teng khuakhal kha se in ah bang ci se hiam cih leh, nisuahna lam, inn sung inn lim nisuahna lamah tauta khat bawl a, tauta tungah tapa man a lianpi khat suang ka ding. Lawm, Cingpu aw, hih pen na pa a hiam kung ci se. Pa Mung, e nang tel nai lo maw? Dawng bei kikuk pi. Tu le ama cihna a pen khuang kan nai lo khat a sing ka nei pen ung deih gawh nei hi. Ung deih gawh nei hi ngei na, khuang kansa khat nei hangin kikhek le ung sak, kisak ahi zongin ah, kibil thei zongin ah, kiho leng ciang pai. Tu leng pai mah ni ngei ci kei zong khat vei, a inn guah gual kha ve mah pai. Amah zong i cih mah bangin ah bangthak lamah lim khat na suang ngei ahi ve. A lim suanna ka et tak ciang, Pa Mung, na cih mah bangin ah hih pen na pu ahi a ka ci. Na thei ta lo maw? Om ci le. Khamtung Zomite sungah a pil pipi, a cin pipi, kitheih loh kawl in ah nasem tampi tak zong mawk hi. Tua ahih manin tuni-in hih ngaihsut khialhna pan kikhel ta hi. Hih ngaihsut khialhna pan kikhel ta hi. Aw, doktor lo, ci ci sak sa e maw. Tuni-in ah hih mah tawh kibangin khamtung Zomite sungah mi kimkhat in ei lungsim kua tungtawnin ah thuneih lo khat tawh a kikhel mengmeng thei, a kilaih mengmeng thei kisak ahih manin khamtung Zomite mi tampi tak kipaikhial khin zo hi. Tua ahih manin tuni-in i bulphuh Pasian kammal sungah leitung mihingte tun Pasian thu zui in, i zuih dingin vantung Pasian thu siangtho. Tuni-in lai pen Pasian thu sungah tangpi in ah i kilametna hiam cih zong tuni thupite sungah i phawk theih thupi hi. Nilai pulaksa mah bangin tutung i kikhopna pen manpha sa maw sa lo, thupi sa maw thupi sa lo, inntek pawlpi lungput in thupi sa maw thupi sa lo, i Pasian thungetnate zong manpha picing sa maw picing sa lo, Pasian phatna la kisak ciangin zong thupi sa maw thupi sa lo cih i kitel sinsen theih nadingin la makaite makaihna tawh leilungin gam kua mong bok cih phatna la nih vei sakhawm in ah i omna zahzah, i muanna zahzah, tutungah i thangahna zahzah khut beng in ah i pawlpi gamtatna tawh lak khat hi ni. Biakpi den lamin makaite makaihna tawh leilungin gam kua mong bok cih nih vei sa ni. I Pa Tam Mung in Locang khua ah Pasian thu a na phuh tak ciangin a pawlpi inn li na phah uh hi. Inn li tenna Laithiang Pasian i deihna bangin Laithiang pa tungah Pasian piak thuphate zui-in ah nuntakpih in hih khuata khat sung lellel ah Pasian thupha luangin ah Pasian in thupha pia hi cih tuni tel thei dingin ah hong pulak nuam hi. Bang thupha luang hiam cih leh tampite sung panin Locang Christian Diamond Jubilee 1932, 2007 Jubilee pawipi sung panin ah a laibu thona sung uah, laimai thumna sungah bangci bang na gelh hiam cih leh Locang khua ah Laithiang Pasian thu 1929 kumin kiphut hi. Hih pawlpi a kiphuh manin hamphatna tampi kingah hi. Hih hamphatnate sung panin hih khuata khat sung lellel ah 2007 kum ciangciang khuata khat buang dingin kumpi nasem 136 ka pha uh hi. Tua ahih manin tuni-in hih Locang khua Laithiang Pasian thu hangin hamphatna a ngahna thute a telsiam in Pasian phatsak ta hen. Pasian min thang ta hen. A nihna ah Laithiang Pasian thu hangin degree ngah 64 ka pha uh hi ci-in ah laibu sungah hong suaksak ahih manin tuni-in Laithiang Pasian thu hangin ah pilna thupha, cimna thupha, vangpha kampha om hi ci a telsiam Pasian phatsak ta hen. Teng hong pian tak ciangin khuasatpa Pu Son Cin in khuasung tui sungah upa muanhuaite kaikhawm in ah hih bang a i dam loh i zawngkhalna pen Pasian thu zui lehang Pasian in thupha pia ding hi cih lametna tawh Lailo khuan 36 a phak laitakin lai pen Pasian thu i la ding hi ci-in ah thukimna na nei uh a, Muizawl khua panin Pu Pa Then, Cingpikot khua panin ah Pu Hen Damte samin ah inn phiat to ziahziah in ah lai pen Pasian thu 1906 kumin ah lai pen Pasian thu na kiphut hi. Hih lai pen Pasian thu na kiphuhna tungtawnin natsia beisia a leinuai a lauhuai nam tawh kipel in ah damna siangtho kingah takpi cih kimawl kilawm thei ahih manin, tuni lai pen Pasian thu hangin cidamna hi cih a telsiam in Pasian thupha piaksak ta hen. 2008 kumin ah lai pen Pasian thu sungah upna muanna nei a, lai pen pawlpi sungah hong lut thak Phuankhua ah i sanggamnu, i nu Awi Za Dim te innkuan, innkuan sung pan a piang thu khat. Lai pen Pasian thu upna muanna tawh lungsim kikhel kihei in upna thak sungah hong lut a, Pasian thupha ngah nuam sang nuam lametna sangpi nei uh hi. Pasian thu hong zuih khit tak uh ciangin ah a sung uah zetna maw, bawlsiatna maw cih a kimu thei lo, a kilawm thei lo zetna tampi tak lut hi. Zetna a lut kawmkawmin Pasian vangliatna kilang zel, kilang zel tawntung a, lai pen Pasian thu tawh kikhel kihei thakna hong neih zawh kal khat a hun a hun a tun tak ciangin, zankim laitakin ah innteng uh innkuan zun nawnin ah a pusuah leh a zun nawnna pan a kihei kik takteh bangtung a kisuang laipi tang zeizai a mit tawh Pasian musak hi. A muhsak tak ciangin lamdang sa thupi sa in ah a lungsim ngaihsutna sungah lai pen Pasian thu vanglian hi. Pasian in hong ompih takpi hi, thupi takpi ci-in ah lungsim dim lungsim kho hong nei to semsem hi. A sawt lo tak ciangin a sung le a lai pan a piang a tapa Dongsuan Mang i sanggampa, i sanggampa pen dam lo in ah a cihna ding thei nawn lo. Tahan ah Wesley zato ah nopih in ah sau veipi tak bang hong uh hi. Hih bang upna sung panin ah Wesley zato panin ah ngaihsut pei in lungsim kitamzan in ah Pasian koi ah om na hiam? Pasian aw koi ah om na hiam ci-in ah Pasian bek tungah kingai in ah zatui zahate tawh kidam zo nawn lo ve cih ngaihsutna khensatna om takteh inn lam zuan in ah hong kipua kik a, inn lam tun tak ciang i upna Pasian thu, i cidam nading Pasian thu, zatui zaha zawhzawh lo damna pia thei Pasian hi ci-in ah upna muanna tawh nambat thum khawng sung khawng upate, khawng makaite sam in ah innkuan, tulai pau le innkuan thunget, inn thunget, lungsim kiphit takin ah siate siampite sam in ah paina bawlna le hunpi zatnate a neih tak uh ciang i sanggampa i lawm Mang mahmah zong a tuam bilbel siansuahna, inn lo dam lo tui tawh kisiansuah a, dam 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 in ah hong dam toto, hong dam toto, hong dam suksuk, hong dam suksuk in ah hong dam pheiphei, hong dam pheiphei in ah tuni in ah a si ngei a sa ngei nei kik in, a gu ngei tang ngei nei kik in a nu tha dawng zo in ah i Pasian thu sungah upna laigil tawh Pasian i hotkhiatna thupha sang hi cih tuni in i tek phawk ding ah thupi sa hi. Tua ahih manin tuni in a si ding a om kim lai sanggampa damna ngah ahih manin lai pen Pasian vangliatna in a si ding mite, a si ding kim lai sanggampa damna hangin ah mi tampi takin a telsiam theih nading ah tuni in i hawm sawn, i puak sawn ding ah thupi hi cih Pasian min tawh ka pulak hi. Tua lai pen Pasian thu sungah ko innkuan guak hi ung, ko pawlpi bucing kong, ko mimal khat bek hong cih kul loin i lungsim, i upna, i muanna zahzah Pasian min kiphat thei hi. Suakta takin Pasian min kiphat thei lua hi. Pasian thu phataka zuihna tawh leitung pilna siamna, leitungah hauhna nopsakna, leitungah cidamna, leitungah khawhsak hamna le lungmuanna thuphate a nungta Pasian sungah kicing kidem hi ci-in ah tuni-in i simkhak i bulphuh Pasian kammal, leitung mihing tawltawn Pasian thu zui un cih Pasian kammal tungtawnin mailam i nuntakna hun sungah Pasian deihna zia le tong bangin ah gamta kalsuan nungta a, Pasian min i phatte thangah thalawp tak mai in ah Pasian min i pahtawi tawntung ding ut in, tuni Pasian kammal tawh kibawlin tua bang teng tawh hanthotna kinei ni. Lungdam mahmah ing. Ngalung khua ka kipawl in ah, ken tekte deihzia tu tungin ah, kikhop zong la zel hi napi ungin, hih Muallum khua ah Laivian Pasian thu tun zawh, Laivian Pauzinau Pasian min tawh dawi khut sung pan suahtakna kingah zawh kum 100 bang cing hi napi in, gambup kikhopna mahmah kila ngei nai lo ahih takteh, Muallum khua mahmah in Pasian thupha san nading, thupha kong kihon nading a suah nading ah, i kikhoppihna gambup kikhop min mahmah deih ung cih inntekte deihna lianpi a om mah bangin, tuni-in ah kei bang hih Muallum khua tawh kipawl in ah ka ngaihsut kik ciangin ah, tu tungin ah, dena upate gensa thu om mah bangin, a min in ah Laipian pite khangno kikhop ahih hangin, inntek khuazang in ah hausa upa le zan ni bangin ah sang naupangte mahmah zong paidawn ding in ah, i khuazang ai in ah kivaihawm in ah, sang naupangte a kipan hausa upa khuanu khuapate dong in ah, upate zin tun ding pen sun pawl pan kipan in ah, a muak in a ngak in om hi cih thu kiza kilungnuam lo. Ei bang zong zanzak in ah, khuamial ma bek in a tung zo tam ci-in ka lungnuam lo in ah, nai 5 le lang pawl khatvei kong sep hong tung nai kei cih kei maw ci-in ah, vaidawn dingte mahmah zong i lungnuam lo in ah, khuamial a kithamte khatvei kong tawh hopih kik in ah, hong tung ta uh e cih ciangin ah, aw ci-in ah teng tawh lungnuam in ki om. Tua mah bangin Muallum khuazang in ah i khuaitui a, i mipi sapite zin tung ding ci-in ah, biakna paina deidan nam lo in ah, khuazang ai in na ngaihsun liak in ah, vai na dawn zong Pasian sungah ki-itna, Pasian upna muanna khat ahih manin ah, i lungdamna kipulak hi hang a, tua bangin i Muallum khua pawl ka kingaihsut kik ciangin ah, Muallum khua Pasian paina sang in, kumpi tawh kizom a sang in a neih masak uh, Laisangpu Suan Za Kap hun lai-a a kihong, tu hun lai-in ah sang in kong hun lai-in ah tan 6 tan 7 pawl hi lai ngel ing in ah, kipai ngei in tua pen 1976 kum na hi in ah, tuhun in ah khatvei a sik ngei khin. Tun lai bangin ah Muallum khua pen ka tun cil nai man lamdang sa mahmah in ah, Sia Uakte inn hiam aw khat bangah pi inn lui inn a kilampi in a pi pha bang niam peuh mah in ah, a inn tung lam ka pai uh leh a pi kha mong a, kialpia bu zeizai mawk ai ve, kialpia bu in ah lamdang sa mahmah pen bang dia, ei naupang vai in ah hih kialpia bu pasa bu la lo hiam, bang hang a pi man lo hiam ci khawng lamdang kisa in ah, thutheite in gen ciang in ah, pasa bu pen kila nuam lo hi, inn kang dal hi kici hi, ci dan khawng hong kigen in ah lamdang sa mahmah ka gen gen thu. Tate, tun lai in ah inntek papite in ah sanginn kong honna laping sa ding ci in ah, laping sa in ah tua khangnote sak dan hong hi lo in ah, a la la papi vive sa hi in ah, sanginn kong honna la tung lo in ah ka bilkha ka mitkham lai in ah, sanginn kong hon langsak bang uh, amau inntekte la aw lian langsak in dan uh ka mahmah kai. Kum nih thum na lia le tang in e, Sian Mang Sau Mang dawng hong hong ta, dawng hong hong sak. Dawng i honna Sian in hong sung e, nungtuk tui bang a hong sung. Ni thum le lia le tang in e, Sian Mang Sau Mang dawng hong hong tawi. I honna Sian in hong sung e, lungtuk tui bang a hong tung sak e, ci in ah pah pen zang nop la sa in ah, a thu la thupi sa in ah, a taktak a sang khit zaw in, kei cin thei dan a ka phawk lai kong gen hi. Tuni in ah khatvei tung ni in, tua khit tak ciangin ah nunglam a nia kha zong ciamteh thei nawn keng in ah, kumpi vai tawh kisai in ah, i Tedim gam sungah Ciangkai min tawh mei vai huh thei ding, Tibet mi len ding cih khat vai om tak ciangin, Pine a Ciante khat tawh kikuai in ah, kikuam. Tedim a khual ngaih mah tawh kiho in ah, khua pai thei hamtang leng a ci ciang motorcycle tawh pai in ah, tu in ah nunglam in khatvei tung kik ngei in. Tua khit teh nung in ah nungkum Tongsia Khawhpawi ah pai in ah, sun sung in ah Muallum khua mahmah tep nop khat nei ka man un ah, sun tai in, ci bang dan in ah Muallum khua tung ngei zel a. Ciang in ah, a thu in ah ci leng, i kikawm zawh loh man in ah Tedim khawng ah hi leh Muallum khua mi, Tedim a teng, kumpi nasem, sangsia semte tawh zong a kimu maw, kithei thei sa hi in ah, khua le tui bang a i ngaihsut khat hi ci. Masa in ah inntek tua tawh kikawl pulak nuam hi hang. Tua in ah tutung i thubulphuh kammal i et tak ciangin ah, Pasian piak Mangmuhna, Pasian kammal, Mangmuh 37 a neu 7na, ka kam sung pan a pusuak kammal in, leitung mihingte aw, tu-in Pasian thu zui un. Leitung mihingte aw, tu-in Pasian thu zui un, ci. Tutung in ah i Pasian bulphuh in Pasian thu tangkona a nei ding hi hang a. A masa kammal ah leitung mihingte aw, cihna kammal in, tuni a Laipian Pasian thu zuite bek hi lo in ah, hih Pasian thu, Pasian kamsang pipa Laipianpa tungah Pasian piak thu a zui ding a Pasian sap mite pen leitung mihing khempeuh, a deih mi khempeuh, vantung thupha, leitung thupha ngah nuam khempeuh in, Pasian bawlsa leitung mihingte khempeuh in ah Pasian thu zui ding a Pasian hong sam hi a. I zuih hun ding pen bang hun hiam cih takteh tu-in ci ahih manin ah, tu mahmah in, tu pan kipanin Pasian thu zui dingin ah Pasian hong sam hi. Tua manin hih thu tawh kipawlin Laipian Pasian thu zui ding a Pasian sap mite leitung mite hi cih thu. Pasian thu i zuih hun dingin ah, hih Pasian thu thuman thutak hi cih i zak ni ni phawk ni ni in ah i zuih ding hi cih. Zing ciang thai ciang ci lo in ah, tu-in Pasian thu zuih hun hi. Ciangin Pasian thu zui un, Pasian in kamsangpipa Laipianpa kam sung panin hong gingkhasak ahih manin, tuni in ah khamtung mi tampite in Pasian thu a zuizui mah hi lo hiam ci-in ah kingaihsun kha ding hang a, ahi zongin vantung leitung a bawlpa Pasian in a kamsang lianpipa Laipianpa tungah a piak thu siangtho zuihna pen Pasian thu zuihna na ci hi. Tumun santakah tuni in ah Laipian Pasian thu zui Zomite sung pan i keptak ciangin ah a cihtak lo gamlim banga suai ding leng in ah, a mithagah a mel banga zep ding leng a kimutak lo zah pen Laipian Pasian thu zui in kiom mawk hi. Zomi a tamzaw bang thuzuihna sungah kiom hiam cih ciangin ah, namdang biakna thuzuihna sungah kiom hi. Namdang biakna thuzuihna sungah kiom in, namdangte honpa honpa a ci a tamzaw hi hang. Khamtung Zomite sung panin ah a tamzaw pian leng tu hun ciangin bel mibom biakna, mikang biakna, i Kawl kumpite biakna a zui zong tam, hon khat om tei na ve hang, ahi zong a tamzaw pen Israelte honpa ei honpa, Israelte Topa ei Topa ci-in ah, namdangte honpa honpa a sang a tamzaw hi hang. Tuate sung panin Pasian in tuni dong mahin Pasian thu zui un na ci. Bang hangin Pasian thu zui un na ci sese hiam ci i et tak ciangin ah, leitungah biakna tangthu i et tak ciangin, leitungah biakna paina i cih pen minam tuamtuamte sungah zong na piangkhia ta. A hun a mun zui in ah, a kitangsapna tungtawn biakna na piang in ah, vanglian man, vanglian man taktak hi a hoih biakna paina hi le pen, a zuite zong vanglian pa in ah, vanglian in na siam in ah, mang thei lo in na na om. Hing tawntung in na om hi. Tua pen pawlkhatte in vanglakna, min neihna danin na tuat pa in ah, biakna piangsak makai khat peuh, honpa khat peuh, kamsang khat peuh a pian ciangin ah, vang nei sa in ah, thupi sa in ah, pawlkhatte in vanglian i koppih lohpi in ah, biakna paina phuan tawmin na piangsak hi. A piansak hangin ah, biakna paina i cih pen a hing kim hi lo in ah, a piangpite zong na bei kik, na mit kik in ah, a si biakna kici. Tuate sung panin ah a hing biakna, tanga tuana piang hi napi in a hing tawntung biakna leitungah a ki-et ciangin ah, biakna lian nam 12 pha hi ci-in biakna lam kante in ah na mu kha uh a. Leitungah a piang masa pen vanglian biakna, tuni dong a hing biakna i et tak ciangin ah, India gamah BC 1500 hun lai-a piang. BC 1500 hun i cih ciangin tun tul nih le kua ci leng in ah, tuma kum 3500 val lai-a India gamah a piang Hindu biakna pen leitungah a piang masa pen, a teek pen, a ham pen biakna le tuni dongin ah India kumpite i biakna thupha ngahna, leitung thupha, vantung thupha ngahna biakna hi ci-in ah kimu thei, kiciamteh thei hi. Tua mah bangin BC 1200 hun lai-in ah Palestine gam mah ah Judaism biakna ci-in ah, Judahte i biakna, tuni dinmun dongin ah, Judahte i sawlte i ci-in ah, Honpa Jesu na sang lo zaw in ah, Moses na sang zaw in ah, Lai Siangtho Lui cihte bawl na bulphuh zaw in ah, minam biakna cih pen tuni dongin Israel-te i thupha ngahna, leitung thupha ngahna le vantung kha lungmuanna a neihna uh in BC 1200 hun lai-a piang Judaism biakna na hi. Tua mah bangin Japan gamah BC 660 pawl in ah Shinto biakna ci ahi zongin, Persia minamte sung panin ah Zoroaster biakna ci ahi zongin, Sen gam panin ah Tao biakna, Taoism biakna le Confucius biakna cihte ahi zongin a minam zui in ah na piang a, a diakin tuni in ah leitung a biakna minthang khat ahi Arab minamte sung pan a piang Abraham i a silanu tawh a taite i suan le khak ahi Arab minamte sung panin ah Honpa nei lo a a omna sung pan un Honpa Muhammad na piangin Muslim biakna zong tuni in ah Arab minamte sungah leitung thupha ngahna le vantung thuap sagihna lungmuanna in a na neih biakna khat na hi a, tua bangin ah leitung minam tuamtuamte sung pan a hun a hunin biakna paina na piannate sung pan vanglian minlawhna zong na kibang lo, vanglian zong na kibang lo in ah, gentehna in ah India-te Hindu na thuzuite in ah amau vanglian pen Brahma ci-in ah, Brahma vanglian in na nei manin Hindu biakna zuite Brahma thuzui na suak hi. Tua bangmah in gentehna in ah Islam biakna, Muslim biakna thuzuite vanglianpa pen Allah ahi manin ah Muslim biakna zuite pen Allah thuzui na hi a. Tua mah bangin Mikangte in ah vanglian pen God na ci ahih manin, Jehovah God na ci ahih manin, Mikangte biakna zui leng zong Jehovah God thuzui kisuak hi a. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in, tu-in Pasian thu zui un a cihna hamtangna Laipian pau cina tunga thupiapa pen Pasian ahih manin, Pasian thu zui un cih lai-in, namdangte vanglian thu zui kei unla, keimah in note kong hotkhiatsak kamsang lianpipa Laipianpa Pau Cin Hau tawh kong piak thu siangtho zui un, Pasian thu zui un a cihna hi cih pen i thubulphuh kammal a toma i phawk ding hi hi. Tuni a Laipian Pasian thu zui Zomite sung pana mi tawmno cikte in Zawlung khuasung mahmah Laipian Pasian thu zui mi tawmno cikte in bang kibang hiam cih takteh, Laipian Pasian thu zuihna tawh Pasian thupha kingah thei hi, kinungta thei hi cih Pasian tetti, Pasian lamlakte hi bek hang a, tuni a a zui teng ai hi bek hi dek suai lo in a, a zui nai lote tungah a lamlak dihte, a thuhilh dihte, Pasian thuman a musak dihte hi hang cih pen a khaici, a silngo bang hiam cih i kiphawk masak dih hi. Tuni Mualung khua kum za cing ci lengin, tuni in ah hih gambup khangno kikhop a pai khangnote kidong leng, tukum 2009 kum a kum za cing ci leng, Mualung khua Laipian Pasian thu a tun kum bang kum hi ding? A tun kum i theih nop leh 2009 lakah bang la dok thei ding? Za dok thei. Za dok thei leng bang kum hong suak ding? 1909 kum. Mualung khua Laipian Pasian thu a tun kum pen 1909 kum. 1909 kum a Mualung khua Laipian Pasian thu a tun laitakin Mualung khuazang in hoih ta thei hi, dawi khut sung pan kisuak ta thei hi cih pen nuam lo mahmah uh in ah khuazang ah a na zui. Ahi zong tuni ciang kum za cin laitakin khuazang gup mimal bangzah in zui, inn thazah sung pan inn bangzah in zui hiam cih teh a khaici bek mah a na kisiat ahi. Tua ahih manin hih thu pen i etkik kul a, i tangthu i etkik kul hi. Tutung in ah inntek pawlpite in ah hong tangko ko se lo hangin gat takin ah a na kiging, gat takin ah tangthu a na cingte na hi a. Kum 100 cin laibu ci-in ah Muallung khua tangthu laibu khat hong suak un ah, tu sung i et tak teh Phungpi zum a nasem Sia Liante hi ta leh, nidang a kithuahpih Sia Hau Thangte hi ta leh, tulai khangno dan i im zo tak uh ci a ci nuam phial kai ve. A Muallung khua tangthu hi bang om in im zo tak uh ci. Ahi zong Zomite in ah ei tangthu sut lo in namdangte tangthu a sutsutte hi se hi hang. Zomite in ah i ngeina don lo in taisan mi ngeina a delhdelhte hi se lai hi hang. A pil minamte in ah a suan a khak a tu a tate a minam pianpih ngeina, pi le pu hoihna phatna tangthute tawh kipat ta in ah, tu tawh kitawh kha in sem minamte bang a khangto. Ei khamtung Zomite in ah ei a taisan in mi a tawh a pantah, ei ta ei naute, ei la ei thu tawh pantah lo in namdangte thu le la tawh a pantah pai se ahih manin ah, hih pen ei khelh nai lo in Mikangte huanthangna cih nunga, Laipianpa kum 150 cin laibu sungah a om mah bangin ah, Mikangte in zong no khelh nai lo in ko khelhna hi ci-in ah, huan khan hi ci-in ah a genna hih laibu sungah zong om khin zo. Tua ahih manin ei khelh nai lo in ah Mikangte in lam khelhsak hi. Nidang in ah khua khat ah ka omna, ka sang siasetna ngei khua khat ah, ka khua pha mahmah mah zong ko khua pen ka bidaw khua hi ung, piangthak khua hi ung a cih khua khat ah sang sia sem in ah, a cih takin kei om lai khat lian in ah amau pau in ci leng lawki a kici a dawi thoih pin khua pen inn thum khawng bek om in, tua lo khempeuh Tuiphum AG, FCB cih bang vive hi in ah, kei om sung mahmah in ah pianthakna thu bang deih tang kigen in ah Pasian thu kibuai hi, Pentecostal om hi a kici lian khua khat hi in ah, tua khua ka tun tak teh, a naupangte, munat dan, a naupangte tawh omkhawm, omkhawm in ah, sang ka hun sung bel i sam kei in ah pualam ah ka gei a sang naupang nga ka kam khawm lai tak ua. Zomi mah hi mawk ahih teh ka naupangte pen bang a ci peuhmah hiam ci-in a lungsim en nuam kai. En nuam in ah naupangte zak a la sa, Mang la theih sunsun sa ka ve. A friend on your left and a friend on your right, I will accompany. With love and good fellowship let us unite. I will accompany. Ka cih vial leh naupangte in thupi in sak tuak ai ve. Bangmah pau lo ngen kiaukiau. Mang la sak in kaih teh cin bang a ci diam cin. Studio la ka theih sunsun sa. Wai suk the gan thit jam e jai jam e hei. Ku pi me ku jai me hei. Meng ku nga chi te. Naupangte in lamdang sa lo. A Japan Kawl la sa ai mah ding. Ci dan khat. Ka nunung na teh. Sian Mang Sing thu pian dang mel hoi ngai kei ua ning le ai la kidawn kim lo. Zang sam gi bang kiken thei a, u le nau mel kimakna hi e. Zo la dong khat ka sak le naupang teng in le la. Hei, siapa kha, ci lo. Aw, Zomite pai kia lang hi. A khangto minam Mikangte na suatate uh Mikang ngeina, Mikang la tawh pan ta hi, a Mikang biakna tawh pan ta hi. A khangto Sen minamte na suatate uh a Sen lai mah tawh a a sen ngeina mah tawh pan khat, Confucius thuhilhna tawh pan khat. Kawlpi a sen umte nangawn sangkak cungin ah a tate nesan lamah tawn in ah, leilam tawn in ah sen gam puak zel hi ci phung dang in ah. Bang bang hiam cih leh a sen lai va sin hi ci, a sen ngeina va sin hi. Tun sen gam a sin kul lo Kawlpi a Bayan mah gei khawng ah tawn in a nam pai ve. Ka yohsak a piau pen dan sen pau kisin thei sen. Kawlgam nangawn ah, namdang ten Kawlgam nangawn ah a pau sinna sang hong. Zomi ten innkuan sungah i tate nangawn i Zo la pantah lo. Namdangte la ka pantah. Namdangte la vana kai tuam bangin ngaihsun kha te a te lawk i la suah hi lo. Pasian lai lam phawk lo. Dena ka cih khua khat ah, kam na khua khat ka lo a pi sia pan bel ci bil ka lai. En mang lai nang le a Pasian la dia kikuat mawk ci. Khat vei biakinn sungah mang la uk in guitar tawh mang la ka va sa. Ka lakkhiatna theite nui ding diau ci. Tu mang lai ta cia tu Pasian la dia ka sak uh pen nu le pa taktakna, nu le pa omkhomna, kheltanna tawh kipuak la na hi ci maw. Ka bel mang lai tak te cin tawh kipakin biakinn sungah ka sa uh hi. Mang lakkhiatna theite nui ding diau hi. Ka bel in namdangte la sungah ei pau hong ci le a lawk kilak tha mahmah hun a dak hi zaw a. Ei sungah Pasian la, dawiphiatna la cihte a nang zawh ahih lam phawk kul hi. Tua manin ah tuni-in ah, tuni kum 100, Muallum khua kum 100 cin thona a kipat cilin Laipian Pasian thu hangin Muallum khua dawi khut sung pan suahtakna ngah, hotkhiatna ngah, zong cidam zong nuamsa mahmah uh hi napi-in ah a nungsangah, dawi biak upnate i nelhsiahna hang tawh Laipian Pasian thuman zuih nawn lohna le namdang biakna hong tun ciangin ah namdang biakna a thak a lamdang biakinn kingaihsun kha in tu hangin ah a kipai kha hi cih pen i pianzia i muh tel ding hi. Ahi zongin i tangthu i et kik tak ciangin ah i Muallum khua tangthu i et tak ciang thupi ka sak mahmah. Om a, Muallum khua in nidangin ah, dena inntek panin ah thugennate i zangin Tedim khuapi kisat mah bangin ah tua kisat zel, i Muallum zong kisipah nai lo, mun min tuamtuam na bom phot in ah a nunungna ah Laipian Pasian thu Muallum khua tungzia pen tangthu thutheite i khuanu khuapa upite i genna tungtawn in ah tangthu a na gelhna uh ah Laipian Pasian thu a lak kum 1909 kum in ah Laipian pa Pau Cin Hau pen Lailui khua ten laizat hi. Tun ciang dongin Muallum khua ah dawi ai buk tawi ci-in ah dawi ai tawina kinei a, bumtawi ai tawina kineih manin ah khua le tui sungah nat le sat, sih le nat tom tampi piang banah khat le khat kiteltelna om in ah, kimuhkhelna om in ah, nat le sat khat i tuak ciangin ah bumtawi ai tawi teng bum hi, kong samsiat hi cih bang dan dongin kiteltelna om hi le kilawm hi. Tua ahih manin sih tom nat tom in om a, Muallum khua khuapi khat ahi Pu Awn Khak, Pu Awn Khak in ah ama la i et tak ciangin ah a zi le a ta khuai hi. A zi le a ta a khuai ciangin ah na sa mahmah in ah, na sa mahmah la, na la na phuak hi. Tun laitakin ci leng in ah Puipa te na bang na kidem hiam cih leh galman sa mat a kidem uh a, hun hi a, galman nuam ten zong gal a mat zawh nading ah hanciam in zong na man lel. Sa man nuam ten zong sa sang sul zui in ah, sa nung zui in ah, sa na pel in ah, a tuk a sawm uh na man lah het lo. Hun tun kawmkal lakah a mat zawh loh, mi thatang tawh a nan zawh het loh pen dawi na lel mahmah ahihna thu pen hih Laipian Pasian thu a na la Pu Awn Khak i la sung panin ah a khasiatna thangpaihna la kimu thei. Kawi tawh von tawh kong khen nuai zin, mel in kawm nuam ing. Mel mu thei leng tuai nih thum tawh sulzui nuam ing. Kawi Tomato hong khen nuai zin, mel in kawm nuam ing e. Mel mu thei leng tuai nih thum tawh a sia sulzui nuam ing e. Zi khuai pa khuai a om takteh mihing sihna pen bang hang hiam cih pen tum lai-in ah puipa pen bang a na mu lian hiam cih leh dawi peh kau peh kisi, dawi bawlsiat a si hun cing lo pia kisi cih pen na thei a, tua theihna la zong kuan khat i la na om a. Kawi aw tha a na ding, nuaizin khawi, nuaizin tual khawi, dawi ai bang zep, nuaisan bangin at ing e. San ka at bang ka nuaizin in, kawi luangsai bang at ka e. Khangluite i sihna manna thu pen a kigen ciangin ah tuahsiatna, kamsiatna ci dih hiam aw, tuahphatna ci dih hiam aw. Khatvei sihna, Terima sihna munah thugen khat bangin ah bang ci gen hiam cih leh, khat pa pen ka pu ka pate khat uh pen sabeng hat hi ci. Sabeng hat mahmah in ah khatvei gam khat ah a sak ah, hau tuam laite a sak ah ngal hiam aw khat hong om in ah, a muh lian le kap in tuk hi. A tuk khit takteh khat hong ding leuleu in kap leuleu in tuk hi. A tua sak a tuk mah bangin ci mawk a, a zing mah thai mah teh a tate unau nih mei kiangah tu hi bel pen ngal tukin si hi ci mawk. Tua ahih manin khangluite la peuh ah sa bengin tuahpha kisa tuangin ah, zing khawi sa lim lian na ci-in ah, dawimangpa khawi sa hi ci-in ah, gansa a thah a man nangawn dawite na lungkim kei leh hong phun hi. Tuang leh lak hi ci in ah na na mu. Tua nam lo in ah dawi dawi mah bangin amah a za lut zaw na kihilh in ah, dawite tel ah lut lah dawite lungkim zo kei leh a ziata tungtu in ah a luangin tuak kik ahih manin, tua pen tun laitakin ah mang le zal thu hi ta leh, dawite tawh kizopna nei thei. Gentehna in ah nidangin pen Laipian Pasian thu, dawi pianna thu om ma in pen mihingte le dawite zong kiteng khawm hi mai in ah, teng khawm cih teh i biak dawite bek hi lo in ah, gentehna in Tedim gam sungah Kangen khua, Kangen zong ciangin khangnote in khat veivei a man mahmah i paute thei ve. Amau kammal ka tak bel Kahgen ci se ve. Kahgen khuate bangin ah nidangin ci, thahpuang tam, nunglam khua min khelkhel in Lawigual khawng teng in ah Puang Za Thang ci hong omsak uh ve. Thahpuang min tam pen nih bang omsak uh ve, khat bel bang hiam aw. Kei ciapteh kha bel Puang Za Thang hi se ve na. Bang dia thahpuang tamsak lawmlawm hiam ka cih tak ciangin ah, thahpuang i cih pen thahpuang kawi hi, thahpuang dawi, dawite tenna. Bang thahpuang dawi min tamsak lawmlawm hiam cih teh thahpuangte tawh kizawn hi cian a pi a pute uh. Bang ci hiam cih, nitakin zu nek an nekna khawng a neite hong sim thei uh hi ci thahpuangte. I hong pai takteh mi mel mah hi ci maw ai. La bang sa khawm in ka kip tawng hi na, nuam kisa mahmah hi. A yang ni takteh khuadan dam ah cia, koi lai tu hiam ci kithei lo, a yang thahpuangte hi kong ai. Ei kiang a tunte, a mi kiang a tunte mi mel mah bang ci lai hong sa khawm. Khatvei ci, bang ci peuhmah hiam ci-in ah, amau khanglui lai cih bek tua bang a electric mei cihte om lo a, mei lah peuh vak hi ta ahih manin, vak heuhau cim lo ahih manin a mel zong tel a nuam hi ven cin. La sa khawm, la sa khawm, la kipaipai. A mel mahmah tel nuam ang len, cip dih khuavak dong cin ah, a inntek ten let a cia len. Amau bel khuavak le hi thei nawn lo ahih tak ciangin ah, let a cia len in ah, Cia lungsi ta lenlen. A tawpna takteh a thahpuangte amau mah zong kihung hi ven cin. Khuavak puante ci, khuavak mah teitei a ciah loh, a theih loh ding nang kibawl hi. Khuanawl a ngal hong kipet zaizai te ve. Tainawl mahmah ngal hong kipet zaizai. Ngal hong gam lam na pia beng ui mawk ahih manin tainawl a ngal hong a cih takteh in tek pen a, a leng na khuk dih mangngilh ta na thau la in a ngal te len tu kala lawmte gel mang hi. Tua a dongin a om hi. Ahi ta bang a thahpuang lawmlawm tam hiam cia ka dot ciangin a, a pa khen thei genna a kizawl in a, a mangin ci, a mangin zawl aw sang baw ning ci a hong genna le ci. Lingsangte khau kal lai in thahpuang lam zuan in a pai in a, sa ding tu le pen man lian ci maw. Tua ahih manin ah, a zawlte tungah lungdam lua ahih manin ah, ngal a man le bel a bawk a bawk suak ven cin kong baw ning a ci, ngal man ven cin, sial baw ning bang a ci le bel dang sial i mawk hi. Kong baw ning khawng a ci le bel sazuk khawng, saza khawng mawk hi. Tua bang dan a, a zawl thahpuangte tung lungdam lua mahmah ahih manin, a tate man thahpuang pansak hi ci e. Tua ahih manin cih nopna in a khanglui lai in a, a dawite mah tawh teng khawm, a dawite mah tawh zong a kizop. Khanglui dawi siampi cihte zong amau kitoppih a nei hi na. Tulai a thusuak nei cihte pawl dan a kila huauhuau mah zong a nam hi na. Tua ahih manin a, khanglui lai a i pu i pate in a, dawi bawlsiat a dawite i biak lah i lut lah man a, kisih hi, kimang hi cih pen tel lua mahmah ahih manin a, i khua panin puan khat in zong tua bang mah in tel ahih manin a, kawi tawh mon tawh hong khen nuai zin, mel in tawh mu nuam hi. Ka zi ka tang thahsak lawmlawm, ka zi ka ta tawh hong khen lawmlawm, a mel kha mahmah mu nuam hi, dawite. Mel mu thei leng tuai nih thum tawh a sia sul zui nuam ing ci hiuhiau e. Ka zi ka ta that lawmlawm hi dawite, mu thei leng a sul a at zui nuam ing ci. A sul zui sul zui nuam ing ci. A vui a tang tawh, a zum a hiam tawh sun lum nuam ing, that lum nuam ing a ci e. Ahi zongin a, dawite cih pen mihing tha tawh zawh ding na hi lo in a, mihing mel ah muh theih hi lo in a, zawh theih lo ahih manin a, a cihna ding. Tua bang a dawi le la, dawite, gamsa salang, pumpi sahang bang a a lang hi leh, thau tawh, ka u ka nau tawh a sul a kul a nuam ing, beng nuam ing, cih za dongin la na phuah hun laitakin a, bang thu na za hiam cih leh, Lailui khua a teng, Laipian Pau Cin Hau a kici pa in a, Pasian thupiakna ngah in, dawite phiat thei hi, dawite zo hi, cih thu za. A zak tak ciangin a, i pu i pate in dawi a biak pen it ngaungau, ngai ngaungau a bia hi lo. A si a natsak ding lau lua ahih manin sang kikta, ngalkhuang kikta, ka kikta a, a na bia, a na bia. Lau lua ahih manin a biak nai bek a, a it a ngai hi lo. Tua ahih manin la, a it lo, a ngaih lo hangin biak lo lu lo peuhmah hi thei. Tua ahih manin a na bia nai bek a, hih dawi zawhna ding koi a hiam ci-in a, thah thei, gawh thei le nuam in go nuai a cih kawmkal lakah, Lailui khua Laipian Pau Cin Hau in dawite phiat thei, dawite zo zo hi, Pasian in thu pia hi cih pen tu hon khat pen a na zak ciangin a, Laipian pa tenna Lailui khua 1909 kumin na pai in. A pai pen Pu Hon Khat, Pu Hung Ngin, Pu Thual Lam, Pu Zing Khual, Pu Kut Tuan ci-in a, amau teng na pai hi. Na pai in a Lailui khua Laipian pa kiangah Pasian thupiakna thu va dongin, dawi phiat theihna va dongin, kamsangpi pa Laipian pa in zong a dotna bah bangin a hoihtakin na genin, Laipian Pasian thu a zuih theih nadingin a, a thu a la na hilhin, a laite nangawn na hilhin a, hih Muallum khua pan a Pasian thu la paite in a, tuni in a i leh Lailui pan a i lai hong paite, Lailui pan vai ding in a, nai 7 nai 8 khawng a hong ding ding hi lai pen ni tum ma tung lai ve. Topuate bang, Tualzangte bang zong nai 9 khawng a hong dingin lam pai han mahmah i cia hi lai, nai 10 khawng a tung lel dih ve ve. En sun khat lam sawn. Ahi zong hih Mualrung khua thupite na, Lailui khua pa tenna ah Mualrung khua panin ah Pasian thu la dia a pai kum 1909 kum in ah, tua banga lampi ngil om loin, lampi ngil om loin, ganzawi to zui-in, Zawtawm banah Meitei gun kantan zo lo ahih manin, ahih manin tuk sung ngelngel dih, tuikhan sung ngelngel dih. A thu a zak leh a singnuai kam mualah gunpi lian kantan ah na pai ngiat uh na hi in ah, gunpi khan lai hi le bel ngaptan zo ngel dih ahi te maw? Gunpi a paltan zawh nading ah khau khung in ci, kawn bawl phot in ci, kawn a luai thei uh tawh gun ahih manin ah hih teng a kigimna in Muallum pan panin ah Lailui khua pen ni nih lam suai, ni nih lam suai Lailui khua na tung a, Lailui khua pan Laipianpa i Pasian piak thu le la teng lai teng na sin in ah, tua sin khit teh ci a ve. A sin khit ciangin ah khualam zuan pah nai lo hi ci. Laipian Pasian thu, Laipianpa thu, Pasian thu piakna, dawiphiatna thu a laite a late a na theih ciangin Thangkai gam ahi Tingpih khua, Thangluai khua, Zung khua lamah va zin phot hi. Va zin in ah lai bang hi leh VPTP, Vantung Pasian Thu Siangtho Puak Vaikuan i cih bang dan in ah va zin phot in ah, tua paina khuate a Laipian Pasian thu a deih tangtuak song biangte ah i pu i pa dawi biak phiat khaksakin Pasian paina thu le laite va hilh hi. Va hilh in ah va zin suak phot hi ci ngiat. Tua zin a vangna ah ci, a ngui lai na pen dawi biak haksa kisa mahmah hi in ah, it ta teuh ngai ta teuh a kibiai loin, biak lo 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 a sih dih man dih kilau ahih manin ah, sih le nat kilau lo ahih manin ah, kibiak kilut bek ahih manin ah, a zin a vangna khuate na dawi a biak takte mahmah uh a ci. Limsunna, tu lai bang hi leh letsong, lungdam kohna, van hong na na pia hi ci e. Tu khang tawh kilehbulh tak. Laipianpa hun lai-in dawi biakna khut sung pan suahtak ngahna, lai neih lohna pan lai neih cilna thu ahih manin ah, Laipianpa Pau Cin Hau i Pasian thu le a laite pen kinei-in a tual kizuanin kila hi. Tuhun ciangin ah biakna, namdang biakna i zuih kheukhou tak ciangin ah, namdang biakna thuzuite in ah, namdangte in ah amau minam ngeina, amau biakna, amau teng khawng nuam ahih manin, Mikangte biakna i zuih le Mikangte thupi kisa, Mivomte biakna i zuih le Mivomte thupi kisa, to a kinei pah ahih manin ah, amau to a i neih dih ahih manin ah, sum le pai in zek zawsop in ah, ka thu zui ka tu hun ci-in second hand hawm in ah, tu khangthak hun Pasian nasep dan, gospel pai dan ci-in ah, tu lam phalbi lamah gospel paite in ah a kam guak tawh pai loin, thugen bek a pai loin ah, blanket keng hi kici e. Puanzat hoih theithei keng hi ci. Ei mizawng daipamte kiangah, khuadamsa a zana tontonte kiangah, ka biakna nong zui uh leh blanket khat hong pia ci leh pen, puanzat hoih tua 20,000, 30,000 man khawng tah leh, innkuan a silh ngei lo, ngei lo phial hi, tatte hi puan pah zalzal in mi pawlkhat zong lut pah le hi ci mah lai ve. Khang lam tak ciangin a biakna zo nuam pawlkhat in, gospel pai pawlkhat leuleu in ci. Kial lai le antang kham hi ci ve. Biakna hong suak toto antang ip khat tah pen ing ci le pen, i inn sungah antang ip khat kilei zo ngei lo ahih takteh, a um kilei pah lo pawlkhat om lo hi ci mawk ai ve. Pawlpi omna pawlkhat ah, Laisangpa kiangah, Laisangpa tun ah, Laipian Pasian thuman khamtung Zomite sungah dawi khut sung pan i suahtak cihna, Pasian thu, i lai neihna Pasian thu, Zomite i lunggulhna a sang bel thuak 30na hong tun nading, kha lungmuan huai bel Laipian Pasian thu hi a, leitung mahmah zong Pasian in thupha sang bel hong piak nopte hi Laipian Pasian thuneihna tawh a ngah dingte ahih manin, tun tua kipan lai sang kawmna tua ruah in